Psalm 72 Salomonowy Boże, daj królowi prawa swoje i sprawiedliwość swoją synowi królewskiemu, aby sądził lud Twój sprawiedliwie, a ubogich Twoich wedle prawa. Niech góry przyniosą ludowi pokój, a pagórki sprawiedliwość. Niechaj sądzi ubogich ludu, Wybawi biednych, ale niech zdepcze cię miężyciela. Niech boją się Ciebie, póki słońce i póki księżyc świecić będzie z pokolenia w pokolenie. Niech będzie jak deszcz, który pada na łąkę skoszoną, jak ulewa zraszająca ziemię. Niech zakwitnie sprawiedliwość za dni Jego i obfitość pokoju, póki stanie księżyca. Niech panuje od morza do morza i od rzeki aż do krańców ziemi. Niech przed nim zegną kolana przeciwnicy, a nieprzyjaciele jego niech proch liżą. Królowie tarszysz i wysp niech przynoszą dary, królowie saby i seby niech złożą daninę. Niech mu oddają pokłon wszyscy królowie, niech mu służą wszystkie narody. Bo ocali biedaka, który woła o ratunek, i ubogiego, który nie ma pomocy, zlituje się nad nędzarzem i biednym, i wybawi dusze biednych, z ucisku i gwałtu wyzwoli ich życie, bo krew ich jest droga w oczach jego. Niech więc żyje, i niechaj mu składają złoto z saby, niech zawsze modlą się za niego, niech każdego dnia mu błogosławią, niech będzie nadmiar zboża w kraju, aż po szczyty gór. Niech zaszumi jak Liban, plon jego, niech zakwitną mieszkańcy miasta jak trawa polna, niech imię jego trwa wiecznie, niech imię jego kwitnie, póki świeci słońce. Niech ludzie błogosławią się nim wzajemnie, niech sławią go wszystkie narody. Błogosławiony niech będzie Pan, Bóg Izraela, który sam jeden czyni cuda i niech będzie chwalebne imię jego błogosławione na wieki, a cała ziemia niech będzie pełna chwały jego. Amen. Amen. Koniec modlitw Dawida syna Isaiego.